Tika bibedo Muzee ma kiworo? Alfonso, Kicung kwede turu dano atura dano. Abibedo ladit ma bedo nining diki maca? Tika bibedo Muzee ma kiworo ki cwiny ada? Tika bibedo ada ma myero bot dano ducu ada? Ka kong apenye kekena, an kulu ma tin atye kany-nyi, tika tamma, timma, ki lokka bikonya i yo maber ada? Nen i cawa-ni, koma tye maleng kit ma mene dano myero obed kwede. Atye ma myero atika ma ka onongo abedo ot yat dok bene abedo wod, Onongo abibedo ot yam, pien ni gin mo macol peke i koma, wa lwangi bene peke ka ngolle. Man atye ki kwir enoni i cawa-ni, pien ni ceng pud tye. Ento kur dong kone cawa anga kato-ni, nyo anga dwogo-ni. Kilwonga ni dano. Mere pien ni gwok awoto atir dok bene bongo tye i koma. Tim ma nongo cilo wa ka ato atura, Catan bene kwero jole woko i kapiny. Pien ni tekke kongo weng omyero abil, lwang ma otum yako aweko pien ni peke. Tim kwele calo pe amito ni diki maca kinyoma nyom teyo. Oi, ci bene wiya tek ma ding ni kilwonga ni Otangalo. An awobi ma kono amak kor tyeno kwarina mabeco calo Honourable Ojok Leonard Aleo, macalo Joseph Oceng Awal, macalo Oceng Meagi, macalo Kalisto Okwangagi, Moro Francis-gi, ki kwarowa mabeco adada ma gukwo kwo ki tiyo. Dano macalo professor-gi pito dokgi. Nyako ma bene kinywalo nywal deyo pa coli kikome, ma kono abed ka pwonyo bedo nyako acoli ma kwire, kit ma mego Emma Goo-gi, mego Rose Ogaba-gi, mego Taban-gi, Missus Owot-gi, mego Franka-gi, ki mege mapatpat ma gukwo ki kwo deyo i kinwa. An nyako atye ka kwo calo pe gicula ki deyo. Acoko awobe i kora, i kora ma koma tek, ento ka iwaco ni amak kwan, nongo koma legelege. Oi, man nyako kikome. Cawa mukene bene itiyo ki gin ma itye kwede me nongo gin ma ipeke kwede yaka dok idegi. Lutino ma oonyogi-ni tye ka kuro ka mo. Yubu lagam ma oromo. Lwod ki bot Mister King of Love Alfonso i nying Rubanga Won ki Wod ki Tipo Maleng.